Sing nyak dadong pesu jani jak matunjel dong né, gedé apiné dong, dong. Dadong rérot né sing pesu mula seken kebakar cang masih. Ya. Ya, parayung mintonakena kawisésan sira wong Werda siki. Andékakena kayu mati. Tunggu, tunggu ya. Sesedia. Tamong sesion namor. Muncul. Aduh. Lunas tepuk tangan, si Kekong niki top. Udang bulan ya latihan. Ah. Ah. Hah? Wai. Hello, coy. Masa wai? Top, luar biasa. Ini baru generasi muda, generasi muda yang perlu kita dukung bersama. Tepuk tangan untuk generasi muda dulu. Pang sing jeg besik-besik, suan jeg minum dogén. Dadi minum, tapi bedik-bedik. Pesing cara panak di ayu mah. Lo panak bangsat tuh. Jeg minum dogén gaéné, semeng minum, tengai minum, sanyo minum, peteng nyelepetek. Sing tiang bani ngopak. Napi mawinan kénten tiang kéto pidan. Kalau peminum-peminum jani apa bén generasi muda do arak, bir, whisky itu minum kelas bawah. Wah, ada. Sebelah dari peminum minum kelas atas nah. Bungkak. Ya hujan. Aduh. Karya agung sampun liwat. Pemilu bepragat. Nyak brara broro, nyak janggar, nyak nyén jo pokokné yang penting iraga dini bersatu, persatuan dan kesatuan wé. Mawali malih ke jati mula. Tepuk tangan dan kesukses ida dané sareng sami. Apa bén generasi muda? Truna-truni, muda-mudi tuh. Asal ngomong muda-mudi, tiang terus terang, nyah di tiang lah panak bajang, rumah lah panak truna, patuh. Pergaulné bebas, luar biasa. Sangkal jadi pergaul bebas, raga sing ngenang mengendalikan panak jumah tuh. Jag bergaul tuh, Déwa Ratu bin maniné, ajak mulih bin puan tuh, ajak mulih cek sepan mulih. Kon tiang nak mau pesen jak panaé yan, yang ci mun sing seken ngajak nak do, diolas do kudiang-kudiang panak naé gitu. Sing ngudiang sing Pak, coba-coba kan malu gitu. Panak aé koné coba-coba tuh. Sing nawang ya bahwa jani ini ada penyakit yang berbahaya nih, madan penyakit HIV AIDS. Sangkal yang ida dané sareng sami pang sing kena AIDS, out. Yang sing itu, yang sing ida nanggen, pakailah kondom. Yang sing lah kondom, tas kresek anggon. Kalau diolas, yang kal meli kondom, harus ada ukurnya, ampura niki, jero mangku, ten jorok niki, niki pendidikan untuk anak-anak. Demi kesehatan bersama. Kurang dia cuma gitu masih, rerainan bak mangkin, Pak, rerainan bak liutuk Déwa Ratu, metumpuk-tumpuk rerainan jani, jani Galungan beliwat. Kuningan, Nyepi, tuh, cek sepanang nyeluk dompet. Tapi kurang tiang sing engkén, kurang tiang kuda bang pis kanggo yo. Karena engkén, karena kurang tiang nak dua ngalih pis. Dijo jang tiang pis ya bakat bener ngalih. Jang di kantong celana bakat bener, di dompet jang bakat bener. Tapi luungné kurang tiang tuh Pak mangkin di yang kalau pura tuh pis Déwa Ratu tadi klian rejang renteng. Klian rejang renteng kurang tiang. Klian tuh. Odal kayang kuning niki. Ges Galung ampun polih mencoba rejang renteng. Beli pidan dan bu latihan 3 bulan. Semeng latihan, sanyo latihan, peteng latihan, jak latihan dogén. Tiang lah kucit jumah ukud mati mekentau. Ulian kalian latihan rejang renteng. Ngayah tugas Galung ni pura pusah, puih Déwa Ratu. Ngayah jam 8 peteng ni, Pak. Uling jam 7 semengan buka salon. Mau payas. Jam 12 tengai mulih, mang kucit ngamah. Tiang sing sombong, kurang tiang, Pak, ngemang kucit ngamah, nak misi bulu mata. Misi merah pipi, melipstik, nganggon sanggul, natan maman kucit. Neked di kandang kucité briuk, bengong kucité. Berpikir mirip kucité tumbén ada céléng mau sanggul gitu. Engkén sing gitu, cek budi aja ibané maya sing kurang tiang. Cek paling jelék aja nih tuh. Yén kurang pisago cek sing mau payas luwung tepuk engkén kan. Mata itu rusak sing ngerti ngono. Kéngkén putong kurang tiang jani bo gedé, Pak. Gedé, énép, padeng. Tapi luung nih kurang tiang, tiang mokoh kurang tiang jelék, tiang bangga lah kurang jelék. Tapi makawin dengan tiang bangga lah kurang mokoh, tiang sukses ora di désa lah kurang ulian iya, bo. Karena napi pidan tugas juang tiang kurang tiang nak cenik, menék 40. Jani astungkara ampun 98 kilo mani. Nggih, ji 40 kilo kan lumayan tuh. Tapi apa yang jelék kurang tiang tuh awet, Bu, awet jakti. Makanya niki, Bu, ada turun-turun niki yang kan ngalih kurang pengawet, diolas dong ngalih kurang jegég. Tau. Yang kurang jegég, tiang yakin umur 60, 70, bo sing nu jegég. Coba kurang jelék. Kanti mati nu jelék. Bahkan tambah jelék gitu. Gitu. Makanya yang nyaman tiang niki cilik lén. Wéh, ngajak kurang do, Déwa Ratu jak atuh. Kangin kita angin kurang ini lucu, bener kangin tuh cek sing bani ungkian. Sudah jani bojang ngatur ngayah, bojang beli jani, pun mana sudah ada apa ibané? Dik. Dik. Labda apa iban ci, labda apa iban ci pesu ngatur ngayah. Beruk, beruk nyampling cidang beling nang golokan singkal gading teras cicing kruang kruing baluan lilik gombleng cina kobeng angku angku. Ada. Ada pesu ci bangku angku. Yuk. Nah. Lén, lén. Itu di bang itu deh. Ulesan kemonyakan kebus kacungune laladon, laladon. Puniki natat jajo natat biu makinyo kang dibungut nyantung. Bungut nyantung buka kambing, kambing lomo manakan ani getong di balik besi panak nito. Gelang unik unik tunu tunu bicang bicang songkan gagas bicang saling kang. Nah, kayu ketek toplok toke. Toke cang, toke cang, aduh toke caro pecang. Cina tomplok layu. Ci engkén né. Pesuwud. Matur kusuma majeng. Ada. Adi kusuma di. Terima kasih, no, bahasa Bali apa ya? Iya, matur suksema. Maturan kesema. Ada. Suksema. Masuk sema. Iya. Suksema. Mangdané rajin kejeroan. Malih pisan tiang matur majeng ring juru sandang kegabos. Mangdané rajin kejeroan jagi ayat empat. Cing jero. Kejeroan. Kemudian. Sing. Sing. Pengayah lén ada tuh kejeroan cicing mung kuman tugas masing-masing tuh. Matur, matur, ci matur. Waduh. Apa? Ibu-ibu ning mriko pecel pekpek. Ah! Adi pecel pekpek. Melinggih apa? Pedampiak. Pecel pekpek. Bapak-bapak ini jelapat-jelapat. Iya. Lindang-lindang di jelapat-jelapat. Tembung bapaknya gelendang-gelendong. Ada. Glindang-glindeng. Glindang-glindeng. Oh. Bu, rajang, Bu, nggih. Melinggih sampun nggih, alet sandal ya nggih. Tas kresek sampun. Adi gitu. Kalau rame kene kan kadang-kadang semutne milundeh. Oh. Semutnya kemudian ngalih sebun ijo. Nganan sebun ibuke alih semut. Iya. Sing niki mula mbuang niki, Bu. Apa apik aji jelema ngae-ngae iki, Ci. Nggih. Alon-alon ya demen ya nggih. Duh, Ratu Betara. Jiwa Ratu ya tiang ya. Tumbenan ya tiang mriki pang gondong 27 ya. Angop ya tiang wentenan ya. Lah malu uling ijo nih. Uling tuni mudrika. Nggih. Sing maksudne umah cijo. Sing ngaba umah mai. Emangne omang-omang apa ngaba umah ila-ila tai belek aku ya. Sing yo umah kita maksudne. KTP ci to. Di dompété. Iya. Lu masa di jalané ngejang KTP kan lilik montor ya, tai belék apa. Ada maksud cang kéné alamat ci jo, alamat ci ling jo gitu. Oh, gitu kan ya. Tiang ampura, Mbok, tiang boten wong Bali niki. Asliné tiang saking Jawa, tapi astungkara ya, Mas. Apa? Astungkara. Astungkara, tiang sampun dados nak Bali. Bangga sebagai orang Bali. Nak Bali terkenal seluruhan dunia. Udah. Jemet makarya. Oh, saja. Cara kurenan cang kan nak Bali demen megaé. Demen ya megaé? Tuni jam 3 ndas lemah bebangun. Langsung megaé. Ngenceh gén pules tas bin. Iya. Nak bas peteng, Bu, anyang-anyangan siksik kekeh beténé mentul. Ah, niki mula mbuang niki tai belék. Lemo lengah, lemo jorok, lemo ulu. Bangun jam 3 ndas lemah apa? Nyampat malu. Nyampat. Bersih-bersih. Penyongsong sareng sami puniki nénten malih pemuspan. Nyakup pantangan makan pisang lebos, nénten sareng dané jero mangku. Punika nunas wakil pada utara, jaga-jaga, jagi ke catus pada. Asapunika, atur pinih titiang majeng ring Panyai Betara, sané jagi nyongsong mangkin. Tuh, nak pun tugas tuh. Jani atur kejuruan, nunas ica malu. Mara menyalan tugas. Terus kurenan ci semang bangun, nah, biasanya orang dulu bangun bersih-bersih. Sing jo. Yé, kurenan cangé bangun langsung megaé. Megaé malu bersih-bersih, nyampat malu semengan. Semengan megaé, siang megaé. Bin megaé. Sore bin megaé. Hebat tuh. Lho, kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé masih. Ada. Lengah ci lemo jorok, bungut. Jorok apa nak lembur? Jak nyén. Jak cang. Eh? Lho, cang kan bantu kurenan cangé to bertanding. Bertanding. Canang. Bertanding, bertanding. Nah, tanding. Ya medagang canang kasihan ya ke dalem ya Ratu Betara pang payu ya canangan ya tiang lah kurenan bati gén lék-lék ba. Wah. Gangguan ya tulusan. Lu medagang canang? Cara mangkin, Bu, alih gaé kéweh, alih pis kéweh, alian-alian kéweh. Aja. Medagang canang satu hari ngalih bati 50 juta gén bosing man. Wah. Ijo batin canang 50 juta. 50 kuda. 50 kali kan beliu. Mangda mincang waspada Betara, ring Panyai Betara sareng sami puniki. Malih pisan titiang matur, majeng ring dané jero mangku, sané nénten polih amongan, tunas titiang ayah-ayah, mangda mincang waspada Betara, ring Panyai Betara sareng sami puniki. Itu nyinah dini panitia jelas, tegas. Kang sami apa adané to, kang sing pas liware-seliwaran ya ngono ya apa. Dengan sing jelas ci peta gén ci dini ya. Pulau-pulau gén. Apa to? Tuh bawa peta-peta gén ci. Ki ajak ngomong banyakan hutanan ci. Banyak hutanan. Lebihan alasan. Iya. Kurenan cangé to. Men kurenan ci medagang canang? Ngalih bati kéweh jani kadang-kadang mejalan batis. Uling jo. Wé, uling jumah mejalan sampai Denpasar, Pasar Kreneng. Ah, Kreneng. Oh, Kreneng kadang sing. Majeng ring Tegogo. Sané polih amongan bleganjur, tunas titiang mangda kapalinggih dumun. Malih pisan titiang matur majeng ring Tegogo, sané polih amongan bleganjur, tunas titiang mangda kapalinggih dumun. Nggih. Menang, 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 menang. Majeng ring seka Palang Ganjur. Pala Ganjur, Palang Ganjur. Pagunanjur. Lo Ganjur. Durus keprantenan nunas. Yes. Hah? Kejeroan nunas, nunas pica, nunas tirta malu. Kadang nak kewaregan ya nunas. Maru kur titip bungkus sing. Berarti yen mbok kene ni sampun mangda sayaga amongan-amongan suang-suang. Suang-suang. Oh, sing nyidang ae lucu bene. Hah? Kang iraga ngaturang ayah, dane las carya kena ngaturang ayah. Dia aja kena jang majalan aku ngaturang ayah. Yang penting apa adane memargi karya yatna ya. Raga rahayu sarengan sami ya. Hah? Apa bene raga dadi parekan? Dadi parekan nyanan pang sing kangsep tangkis. Nah, raga dadi parekan dini di Puri Sayan. Sayan. Di padané pang sing iraga to cara kuping liwatin tanduk. Nah, saja. Kéngkén, apa adané pica baos ring itu. Pangabih dini di Karang Kepatihan. Ida Gusti Patih. Au. Jauh di gawah. Lagut ngiring nak rangseng-rangsengan. Ajan. Kéweh sajan. Nak bedos pulung. Bin bedos, di samping bedos pragat memunyah oké nggak ini. Mabuk. Mo. Tuak arak. Jag sing jero rempe, waduh penampané udah gaji. Penampané kada ji mebat kan ji. Nah, udah. Ijo jak kadung lawar, kemo apa tuak. Ijo makan, ijo minum. Pedih betul. Nyén bani. Kalau saudara bani. Apa bentang ajak ci kan sing bani. Saja. Tangkil yuk. Nah, tunas dané Gusti Patih. Pang sing bena kasep, kéngkén pilada dané Gusti Patih, pang sing bena, apa adané langgana. Keduken ya. Singgih, singgih Gusti Patih, durus medal, durus medal anggan Gusti. Sing kéto. Kéngkén. Inggih naweg titiang majeng ring dané Gusti Patih mangda medal. Eh, terus Vanessa tuh. Sing patuh cara. Sing. Nggih, Bapak Patih. Adi Bapak Patih? Memang Ibu Patih. Sing, dané Gusti Patih pinaka bulang mangapé dini di Karang Kepatihan andel-andel dini to, Bang. Andel-andel driki. Di Banyuning, yang sing ada dané, yang sing mula dané tedun jag paduk ke ora tuh banyak kéweh pengurus lah. Or, sang rangsukaken kanang raja busana. Durus, durus, Gusti, titiang sampun sayaga nyanggra ri sapamedalan anggan, Gusti. Lan temen ngedarma rana sarang. Lén, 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 yén mula dané kal medal, cedé ora tuh. Gusti, ah. Nah. Durus, durus, Gusti Patih. Sawang satu. Luar kabeh nawang. Oh, iya. Dari sapa mikirane ulun kaya mangke? Apa, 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 apa? Katon itu kabeh. Duh, Déwa Ratu angob sayuwakti titiang, angob sayuwakti titiang. Yen kana matur wontening catus patra kaya apa, kaya apa, Tuan? Nah, yen aliang pangande, kawentenan dane ditu di catus patra cara nyén. Yen ring pempatan agung, Nah. Anggan Gusti. Nah. Gedek kan bunga. Adi gedek, saya bareng bangkelaken gedek. Nggih. Yen kana matur wontening catus patra. Kaya apa, kaya apa, kaya apa, Tuan? Yen ing pempatan agung. Aja. Mangkin pun sane pragayan dewa napi buta? Yen ane marupa dewa. Yen sane marupa dewa, dewa ngangge senjata napi ten? Yen ane mata senjata. Nah, pang seken mangkin niki senjata pegaen pande napi antuk emas? Yen ane pegaen pande. Nah, niki malih yang pegaen pande, pande emas tapi pande besi. Yen pande emas. Nah, yen pande emas puniki wenten sane ring Gianyar tapi ring Klungkung. Yen ane di Gianyar. Oh, yen sane ring Gianyar. Bener. Ah, sane wenten ring Sukawati tapi ring Blega. Yén ané di Sukawati? Nah, ada di Sukawati tu. Nah. Ada di Sukawati, né dangin jalan, tapi né dangin jalan tu. Yén ané dangin jalan, né. Ané dangin jalan. Nah. Ané masuk gang, tapi ten. Yén ané masuk gang. Sané masuk gang. Né, ané masuk gang, né. Yén ané masuk gang, di muka gang madaging togok napi ten? Yén ané madaging togok. Madaging togok. Togokné kalih napi siki? Yén togokné kalih. Togok kalih lanang istri napi lanang-lanang kéné? Yén lanang-lanang. Lanang-lanang togokné ané makamen napi macelana? Yén ané makamen. Berarti sing macelana. Iya. Ba makamen kan sing macelana. Sing kéto nak anjung. Ané kamen batik napi kamen nyangkét? Songkét. Oh, songkét. Yén ané makamen batik to, Ci. Kamen batik motif, motif lipi napi balang sangit? Sing pragat sinut né ajak cang. Ya, kesemangin sih. Tiang sing nawang to umah pandé to. Oh, pandé rasané ring Sukawati niku nak nyama sareng bapak tu. Ah, bener. Ané bapak tu, ané. Wayan Madé Nyoman tapi né Ketut. Iya, ané maketut, kan? Sané né Ketut tu. Iya. Tawang ci. Oh, mati. Lo gelah ngantos manis sekon gelah, Bang. Oh. Yén anu matur wonten ing catus pada. Yén ing pempadang agung pelungguh Gusti. Nah. Dan pena sekali itu Sang Hyang Catur Muka. Catur Muka. Betul. Mawibawa. Ah, betul. Sakti. Betul. Ae. Aeng, aeng, aeng. Ae. Aeng, aeng. Ae. Aeng. Ae. Aeng. Aduh, aduh. Aeng orang iki. Aeng, aeng. Antu masih bos cerewet. Potong ceng ya, Cici, lah. Yang bisa motong sing tuh, kan motong. Kan motong, kan maksud sini tuh. Men tuh lagi motong kan tiang maluan motong. Panten tuh. Hah? Ya. Pang sing rered kewibawan gelah. Inggih. Yén anu matur wonten ing wana. Di tengah alas, Lek. Di tengah alas, Lek. Ing ulun. Tan pena sakadi singa. Singa. Tut. Nah. Yén datu singa, titiang macan. Macan. Yén cilik, singa, macan, bikul. Ah, bikul. Bejeni. Kelinci. Oh, dengan gede. Ané sekeneng, ané sekeneng lah, Bang, to. Nggih. Yén anu matur wonten ing sinetron. Wah, yén jani cara jani di sinetron, bintang film cara nyén, lah. Ah. TV, TV, Lek. TV, TV, dané Gusti Patih kadi Raffi Ahmad. Raffi Ahmad. Raffi Ahmad. Ah. Nggih. Iya. Ci, cilik. Yang tiang Rian. Nah, Rian, Cang. Rian. Yén ci Tukul. Ah, kecosan. Terus, terus. Nika yan terengin wana. Di tengah alas. Sarakanku matur wangsi. Titiang. Banguneng, banguneng, iban saine lumiringe ning ulun masolah. Ah, yen kenten sedeng becik. Pansing reret kewibawan gelah lumiringe baris. Inggih, inggih. Oh. Wah. Ih, keto saut. Ci sing nawang. Iki turune. Coba pengpok. Ih. Oh, bisa, bisa. Saut. Oh. Wah. Hi. Bu, bu. Ih, ih. Bu, bu, bu. Ih, ih. Bu, bu, bu. Scooby Doo. Ketan jadi. Ngapa nih, sajan kok numpuk? Nak besik nyentuh pesawat itu, anjir. Napi pesawatnya? Itu pesawat. Scooby Doo. Oh, hanya. Adi Scooby-Doo, dah jadi Scooby-Doo. Kan misi Scooby-Doo. Oh. Ya. U. I. Bu, bu. I, i. Bu, bu. I, i. Bu, bu, bu. Bu. I. Bu, bu, bu. I. Bu, bu, bu. Aku? Ayo, aku, aku. I, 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 nganjung ya, i. Ini bener sih dia. Nah, pang mawibawa gelah seken ngiring. Pang seken, pang seken. U. I, i. U, u. I, i. U, u. I, i. U, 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 u. Ya, ija pemanggang dani ngiring dani semangat. Oh, amit tuan dulu, amit tuan dulu. Pelingihan, pelingihan, amit pelingihan, amit. Linggal, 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 linggal. Ah. Tuh. Apa? Bang, sereret kuwi bawane, jang, jang, jang. Wah, serius. Wah, gila, gila, gila. Wah, Bang, itu sih dari mana tuh, mana tuh? Bisa, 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 bisa. Gila, gila, gila. Wah, Bang, itu sih kayak bakal apa lu? Eh, bangké nang arep aku mawibawa, cai. Arep kang sayang, cai. Angkéné cilik ya, teman. Eh, kisit, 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 kisit. Ayo, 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 ayo. Eh, kisit, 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 kisit. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Wici. Eh, Cuk. Berapa, Wici? Ini nyemak ya ngejang. Ayo. Bunga Mitra. Eh. Mitra. Apa? Wah. Mari untat, mari untat. Palungguh Gusti, katangkilin antuk titiang parekan Palungguh Gusti sareng kalih menawi ta wénten baos sané rahat pacang katiba mangda patut titiang ngiring pamargan Palungguh Gusti. Lurus, lurus, cang. Yo, sarakan kumakerwang siki. Inggih titiang, titiang Gusti. Karenan sajaring lun kaya mangké. Dingehang, dingehang Paman, kéngkén baos bena jani jani. Apan ana titah Ida Sang Nata matur wénten ing puri sana. Wénten til pawecanan Ida Sang Angawa Rat, minakadi linggih Ida Sang Prabu iriki ring puri Sayan, boya sapunika. Nara puang. Ing ulun dinuta, lamakana sida angamét pusaka sané mangaran Manik Prangu. Pang sida kanggan Gusti ngrereh pusaka sané mapesengan Manik Prangu. Sané kasiwi kalawan wong werda sané mangaran I Ratu Ngrereh. Nah. Tongos pusaka té sing ada lén. Mak. Iya, jumah nak tua ané madan I Dadong Rerot itu kasungsung pusaka té. Tuh, sapunapi mangkin antuk. Apa? Pusaka Manik Prangu punika pinaka panugrahan Ida Hyang Betari matur wénten ing dalem puri. Maniké punika mautama pisan duaning wénten panugrahan saking Ida Sang Ida Betara Dalem ané malinggih ini di kayangan Dalem Puri. Dut. Punika angawi biuta kikanan. Pelih ban ngapa adané ngameken pusaka né ngranaang uug gumi. Nah. Mangkana juga. Mangkana juga sangkaning I Dadong Rerot anglaraken gunan Dharma Pangiwa. Nah, lagut tawang cai cilik. I Dadong Rerot tur nak bisa ngeliak. Ngelar lima pengliakan, jani ngemit pusaka ané sakti amat ya keluar gumi. Ya ten wenang. Ya ten wenang. Nyiwi pusaka punika. Lagut nang I Dadong Rerot jelema sudra, jelema sing ngelah apa, sing pantes, sing isin ya nyungsung pusaka utama to. Ané patut nyungsung kan nak di puri. Nah. Gedé gaéné ané, Bos. Napi mangkin pidabdab Palungguh Gusti? Rakanku. Nggih. Lumining ulun kami. Prayu kudu matur wonten ing wis mangkin takon. Nah, mangkin keris kasip, ha? Kita langsung jadi kemualih. Ojo rumah ya dong ya. Gebek. Nah, pusaka Manik Prangu. Ulun bipraya angamét pusaka Manik Prangu. Inggih, mangda digelis puput, napi asané tugas luwih, jang ngiring mangkin langsung margi. Hah? Ya. Beri lampah dulu dia. Nggih, jang ngiring. Yang ngedep Palungguh Cokor Gusti. Cililin, cililin. Yakin kita dong Rerot orang sakti. Yo, yang pengiring jani. Awas, awas. Oh? Apan wis prapta matur wonten ing wis mangke Ida Dong. Cek pastika. Jag énggal pajalan saking teken subané umah Ida Dong Rerot deh. Nih, kan ada umah jelek gini, ya Allah. Oh, mengelah, do jelema tiwas ngécék. Nang tatas, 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 celaka. Ida. Letek malu letek sekarang kosong di situ tulisan Dadong Rerot. Engkén, engkén, engkén. Niki sampun pastika sampun niki. Ada tuh wong anu apa mari. Berarti sing ada jumah yang kok. Yén ada wong rédot, nak bisa mau ngregepan di tengah kamar suci yo. Mungkin carane cek. Mungkin lebih. Oh? Ya. Mayat lo begitu. Inggih. Kan Ida dong rédot. Sakti mau beguna. Betul. Mungkin yén sing dulu geseng wis mati. Nah, cara ngalih tabuhan, Lek. Hah? Kéngkén carané jani ngalih tabuhan tuh pang sing tabuhan nu ada ditu. Pang umah yo pang uug, inané pang mati, panakné pang mati. Pang konyang mati. Jeg tunjel. Cocok. Dengan itu. Oh, serius? Tunjel pasti jani. Ya. Aduh, merenuh begitu. Hei, awas. Yén sing pesu nyai, jani yén sing bungkal tunjel waké pasti. Yang sing nyak pesu nyinu itu di gedong ini ngoyong, jeg jani jeg umah nyi tunjel cai. Eh, api apa nih? Api apa nih? Api seken nih. Api seken mana rokok dah ini. Tunjel mas nih. Bang Bun mas nih. Ki, titiang pun sayaga kén api, jeg kal tunjel dia umah nih. Nggih. Lah, orang nyemak tulis gas di jongos nih. Iki pun medaging di jalannya tuh. Sira ngikin nyemak lengis gas. Eh. Ijo tunggu lengis gas nih. Pasti ada orang kita lengis gas tuh pawon yo. Nih, ini pawon lengis gas. Pokoknya dia ancong nih pun medaging niki. Nang bulun cunguh ciput. Coba alu dini, coba. Niki, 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 niki. Tunjel umah niki, tunjel umah niki, dorong lewat, tunjel. Nih, nah. Ah, nih, Bu. Iman ci tunjel, Dek. Nanya, Cang, bagian nunjel-nunjel kéné ya hobi, Cang. Nah, jani cek awanas ada dong rérot, cek mati mau pangan sih. Aduh, ngelah peseng dadong rérot jani nih. Bangkén nyidu aji bangkén dadong rérot, eh. Ini. Jerigen nih, maupun jerigen kertas, eh. Dong, oh, sing nyak dadong pesu jani cek matunjel dong nih, gedé apiné dong, dong. Cén tabuan orang ci. Cara gitu ci mau tabuan ada ngalir ci. Ini duitnya tunjel. Eh. Oh, sing. Aduh, nih, gua kadang pun. Aduh, pun, aduh. Pun. Eh, aduh, rérot nih, sing pesu mula seken kebakar cang masih. Ya. Kunyul, kunyul. Awang asane. Belum lengis gas, belum lengis gas. Nah, awang asane jadi dadong rérot, Bu. Kalau kéngkén-kéngkén kan wis muring gitu, Sang. Wis tanggung jawab nih, Bu, ada damkar, Pak Dek. Nangin, Pak Dek. Lain nunjel umah di jaban pura, Bu. Tulung, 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 tulung. Tulung, tulung, yo. Alih, asli. Lip, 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 lip. Ngalang. Ya, yang munyi itu, alih, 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 alih. Alih, alih. Sing ketemu yang lain, ya. Ayo, ayo, ayo. Rai, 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 rai. Duh, Déwa Ratu né nyén, nyén, nyén nunjel kubur dadong, nyén nunjel wisman dadong. Siapa? Aduh, nyén, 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 bulan. Andianan usang duracana. Bea parayung mintonakena kawisésan sira wong Werda Wesi iki. Mimirit ada ané mula iri ati kapining dadong dini di penepi siring. Kanti bani nunjel wisman dadong. Eh! Duracana apa kita? Sang apa kita kesatria? Brahmana? Dalang? Balian? Apan agung dosa kurang pati kita wani pramada. Ngeseng wisman sira wong werda pawis. Mangké! Sandang, sandang, lalanja. Siapa kasih nganggeh wong werda poési ayat iki? Nyén kadéné, nyén kadéné. Nyén kadéné dadong rempel. Nyén kadéné. Nyén kadéné. Nyén. Nyén kadén. Tersasat. Durak maka cai bani kaping linggih. Ida Hyang Betari sané makuayang dini di dalem puri. Sédat. Ya tulung tigang tungkangan baktis sing liwat. Kegeseng menadi awu kita mangkin. Lung tungkangan cai léwat mai. Pun cai. Anté kakena kai maki. Tunggu, tunggu ya. Sing baca, baca dulu siapa? Oh, gitu. Anté kakena. Tunggu sebentar. Apa kata ditegap tunggu sampai juga kedikinan kau sisan? Apa yang anu ni diceritakan? Oh, seram itu melucu dan bojong. Hilang seremnya. Apa kal penadiana anté kakena kayu mangki? Antiang, ancang. Wah, kulun paduka Hyang Betari makruh ing dalem puri. Inggih Ratu Cecuan titiang. Sih kakena sira wong werda pawis di kayu mangki. Iya. Én. Lamakane sida ngawales. Sang Idura Carumus wani angeseng wisman sinulun kaya mangkin. Mantene prasida titiang wales sira sane durapaka sane nunyel puniki. Lamakane tan nirguna, yadang laraken ikanang ajian pangliakan. Itu. Hei. Engken. Nu muda iduran iko. Aduh. Cenik kawisesane. Cenik. Nyalah-nyalah, wija lu ngajian pangliakan ane gedenan. Ane paling beten lu wangun. Ane paling beten. Pang sing cara raga ne lakar mengebah punyan kayu. Man. Senso lakar abot kewala kayu cenik. Kayu cenik. Ini kayu ini cenik. Ane paling cenik, pangliak ane paling cenik kang ojo. Lautan, lautan, lautan. Nungalaken ikan nang pancaksara dasaksara. Riastu kecampuh dening aksara mudra. Aksara swalalita nyapuaken yatu. Pancegeni murid muring anggasara riyata, wipraya anyuti rupa, angujilaken ikan nang kawisesan, matembangan liak kaya mangkin. Susadia! Oi, kendem wastu, yen namung siti rupa. Yang guru kawiswara tekasannya, Aji Saraswati. Meget. Natan ri kakanin tulah pamiditya. Panglakonaken sang sampurna maring tembaga wasil. Luwes panglarakan aji kawisesan. Yata dateng rerot menadi buta wiris tepuan. Saksana wijil. Wénten mawas-awas ri kramané. Watekin para ancangan kupresapa. Jin sétan buta putih. Yaksa yaksi berkala berkali malakit. Loh enak kepulampah. Ia te buta wilis tur tepuané. Uri wau samangkadi. Uri wus orang sebenarnya selesai. Apa? Yata power panugrahan lawan sida yang yang paduka Betari aluh wonten kaya. Sang Hyang Siwa gening rupa maring Siwa Dwara. Sang Hyang Candi gening rupa. Aluh martanang kiwa tengen. Yata siung kuasiat sida. Gusti Rosati, Gusti Malaya. Yata. Anawe mutarasing kebelan. Apa atas kebelan? Rem-rem di kanan, bapa kasih. Ibu Pertiwi kebelan. Mengon-mengon di kanan Ibu Pertiwi. Parwati kebelan. Bentar kanan Parwati. Hah? Segara kebelan. Bocah di kanan segara. Ya, ya. Wus anggaran sempurna ngaji kawisésan. Apan anengo. Wangyo angesang wisman sira. Iya terjatuh lelot nurut kuat. Ibrahim. Angelaraken ati panjenengan. Nyuwun tuh nyingsak mangkan. Sira dateng lelot. Angelaraken punya ngaji petung. Yata katon patih sida paksa nuwun geda makanan wisman sida. Iya, tidak dong. Wah, ini sini. Ibraya dadong reno. Pangwalasaken suksekan mikanan dewan. Sila. Ibu kali alim kembali, Bu. Bangkéné alih, bangkéné. Dadong lelot. Wih, loh, kok dadi buah jakong? Apa? Beluluk. Dadong Rerot dadi tukang laundry, yo. Patih sida paksa prapti ini. Tawang ini. Kita angawé lugenda, kita angesang sila was, wisman sila dadong Rerot mangkana. Eh, patih sida paksa cai wéh. Janto ci mai lagut ping nunjel umah cangé cini. Kuasa yo. Ya. Dadong Rerot matemahan aku gigi. Dangdang Rerot. Dadong Rerot. Dadong Rerot siluman dadi celuluk ibu. Wantian karuru kara rupanja. Saja aeng goban nyai. Dateng ingulun mengkene hangamet. Senjata pusaka sane mangaran Manik Rangda. Inggih dolen dane Gusti Patih teka mai gumanti pacang ngamet pusaka Manik Rangda. Au! Patih sida paksa iki, Jai. Eh, cai patih sida paksa, cuy. Bek, bek, akan dia karena dia makan ular. Beng, kuping iki jadi buku dua nak. Apa? Ingat? Siapa ngamet pusaka Manik Rangda mangkana siapa? Nyén dah kon nagih nyemak Manik Rangda main nyén dah. Iya, iya, teki sira Dadong Rerot. Kaweh panugrahan sira yang yangin paduka Betari Alungguh Martana Kayangan Dalem. Nah, jipang nang. Mangaran panugrahan Manik Rangda mangkana. Pang cinawang nah. Waké Dadong Rerot sangkaning subakti dini ngayah di Pura Kayangan Dalem Puri. Ida Betara Dalem mapaica Manik Rangda tekéné waké, kita dulu ke Putawangi. Kadiang apa? Inggih kena iya nih. Luar geni kati geni minyak. Suaksana. Ya. Dadong Rerot gitu. Rerotnya. Yén ten kebak bau kiwa tengen masaning dia. Ngulun ten mawedi pacang. Ataning sing utama wayang. Yén sing mula keles kiwa tengen bentar mastakan danu. Sing kal mekiring. Wangin sing banci tu. Senjata. Manik Rangda aja pejah kita. Yén sing bang Nyai sing pusaka Manik Rangda sing buang Nyai bakal mati. Woi, patih kita paksa kita nantang paya, nantang paya kita prasta lawan saudara. Mula cara lolipi ngalih go gitik, cai patih sida paksa, eh. Yontan purungan gesang kisang kita mati apa kita. Yan sing buungan mula jani cai cek buun awak sini. Ya, mangke tanang lawan tu. Aku? Nggih. Nggih. Sugriwa tu. Sugra, Sugriwa. Muci. Yang atau saja kok. Nyenyet bisa. Sing nawang megiri nak mesiap. Ah, kéné do tebak tu, antem kan dia pungkat tu. Ah, wis mari. Ayo kita kue pejalah enak pada cengkok kete. Sang Hyang Pasupati alemu maklum dening tungtung. Iya tu sini pada lewat di prayan ngalahkan punang payu sabdi. Ya. Aduh, Gusti Patih, jatuh, aduh, Gusti Patih. Alon-alon, Gusti. Ajar ya. Gusti! Mati, Gusti! Patih apa ini, ini? Ya, patih sida paksa. Aduh. Kerisné lanying tapi sing nganut. Kadi wong cilik kau sesat. Cek sing nyak, cek cara nak cenik kesaktian ciné. Lah, lah, amit akena sahananing patih, kana mari kana puri. Hei, ada ben di puri patih. Contoh akena kau sesat lawan sira Dadong Rerot. Mai apa patih nya bunuang lawan di Dadong Rerot? Ya, Dadong Rerot begitu. Dadong Rerot. Anda malah ke kawingking, kawingking, kawingking. Ni lawan Prabroro lawan jadi. Malih pisan, malih pisan, Gusti. Aduh, sing sakti nang gedé, gedé, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Moné ini kesaktian patih ini. Hah? Aduh. Tawang kéné lo, tiang di patih lo. Lawan nak tua monto kan sing mampu. Ngancuk buah bluluk kan sing kena. Rumah senir kena, kena mata patih. Mata kabeh ujang, mata dening. Berapa bagi niki? Ijo. Aja lah. Aduh, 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 Gusti. Rumah sakit mau tutup. Udah Allah. Oh, Gusti. Iya. Udah ada yang ambulan gitu. Aman, kandong lah. Aduh, mengkene bangkong kandong. Aduh, Gusti Patih. Iya. Aduh. Lu, lu, nak cerita.